tam saka, deputy CM wngna bagwi bo rajniti khlaiya phu. Abo hai khe saka, usang tam saka, raja si bono ma sanai phu. Are, nwng khwnagra di, nwng ya jumla party rok khwnagra di. Tiprasa dophani bagwi samung khlaiya norok buji kha da. Norok nono o raja kwrwi hinkhe nwng ta montri pod wng tongna nangkhamu ba. O raja kwrwi hinkhe nwng montri pod si nakali de, nwng thwiya sak nwng rajniti khlai de thangna nangkhamu ba. Tak nwng montri pod raja bai dai rohorjagwi, chini Maharaja bai dai rohorjagwi se nwng a kok sai tong le. Abo khai nono kam nangya, omukno kam nangya, omuk somuk CM wngna bagwi, wngko, CM wngna bagwi samung khlaiya, rajniti khlaiya hinwi sai tong. Nwng Tipra Mothani thaisa se kok da sama tong. Tipra Mothani tei dophani tei thaisa se kok da sa. Aino nila khe chup khai khwnai tongo. Bui tamo wnglai, bui tamo soklai. Are ang ba rang man tongo, tamo ba ang bo montri ano bui sokok maliya. Tipra Motha phaikha hinkhe montri kokna kirijagwi se nwng ba kok sabli tabuk. Nwng ba Tipra Mothano jotdan yangmani abo ba nwng ba pura jemon dophano hamjakya. Tiprasa kiching Tiprasa se nwng ba dophano hamjakya wng tong ble nwng hai borok ba. Abo bui jotono saiman ble. Tam bagwi rajniti khai? Pani chirigwi. Din thango din phaio. Dophan bagwi mungsa twi maya. Khali chwng thansa ma tonglainai. Kwbaklai mai chaya ma tongnai. Amtwi thansa ni bo kuno dorkar kwrwi. जो लोग मेरा पार्टी को तोड़ना चाहता है, उनको बोलना चाहता हूं, होशियार, होशियार। आज तक आपने मेरा प्यार देखा है, लेकिन अब आक्रोश देखिए। गद्दारी का एक ही सजा है, गद्दारी का एक ही सजा है, और वो सजा मिलेगा राइट टाइम में, राइट टाइम में मिलेगा। अगर आज भी आप गलती मानकर आ जाते हो, Lamsogo, phai kaham, you are Tiprasa. Deputy Chief Minister wngnai de wngya, o to sorkarni bepar. Kuno media o viral khai rikha kebo, kebo kebo kha khe pai tongo. Tangwi Animesh Debbarma Deputy Chief Minister wngnai. Are Animesh Debbarma ni capacity tongkhe desh ni Pradhan Mantri khe tam khoti tongnai. Norok hai borok rok Pradhan Mantri Deputy CM wngkha hwnkhe Tiprasa no kaduli chawan norok. Wansa dophano se wansa borok no se hamjago norok. Tiprasa no kadul kadul chanai rok hai norok se pocket o danai rok sabo nwng ta pocket o man tongo bai se mani mani tongo bai se nwng tabuk a kok sai tong le tabuk ang kunu wngya omuk wngya jatre jat wngya jatre jat wngya hinwi sai tong le. Pod no hamjaya hwnkhe nokhor phaidi tini no. Pod no hamjaya khe tini no dopha hinwi phaidi. Tang abo khe nwng phaimaya sa. Abo khe ta oro montri o thangwi, moncho o thangwi bason rina khe ba man bwlasa. Abo joto borok no mano saimano bujikha. Kintu ba nini a pod no hamjakmani salsa nini jora phaiyano. Nini salsa jora phaiyano nini o pod hamjakmani. Nwng nono je nini Maharaja kwrwi hinkha hwnkhe nwng tak Maharaja no kasli kok sai tongo. Nini Maharaja kwrwi hinkha hwnkhe nwng tak bui bai sinijakna nangya. Nwng a kokno wansuk kok sadi. Dis khaiwi. Nwng tabuk Maharaja kwrwi hinkha hwnkhe nwng tak khoksa khoknwi phano montri ni pod nwng rang no mani no nwng chai tongna nangya. Ajaria kok sai tong. Ang nugo kebo kebo boktita rikhai sao neta nangya, neta nahi chahiye. Are nwng sama bai ba. Oro Nirmal Kumar Jha achukjak. IAS officer sahab ko pucho. Bharat ni Songbidhan samni khe sramjak je neta rok se desh chaloknai, neta kwrwi khe desh ni aise. Re, tamni bagwi neta nangya, neta nangya hin sa sai man. Norok hai borok no neta songwi norok kunu se samung khlai maya hwnkhe tangwi neta nang hin sana ba. Neta nangya no, neta kwrwi chup le. Norok hai borok no montri pod chong rohorkha, thaisa suda kok saimano Tipra dophani bagwi hinwi chongwi rohorkha, saya thaisa phano lila khai tongo, chup khai tongo, bukhuk o suji supjak hai khe, hinkhe bo norok no ba nangya hinwi saya khai sabno sana sa, norok hai borok no nangya hinwi sanai da, norok hai borok no nangwi ta hinya sa, norok kunu ekta dophani bagwi kok saimaya, tubui to maya no, tubui mannani maya to, nwng ang thik tongdi ta, nwng montri wngwi nwng thaisa phano sarakya, bobo sarakya, nono chongwi tamni bagwi rohorba, nono thaisa suda Tiprasa dophani bagwi kok saimano hinwi se rohor ble, hinkhe nwng khe sa saya, lila khai tongo, aswk dini norok no nuk tong ble, norok no aswk dini nuk tongo chwngbo. Sabo bwtwi sa, tamo bwtwi chwngbo nuk tongo, jonosadharon rokbo. Norok thaisa phano kok kwrwi, chwngbo jotono saimano. Abo chini khunju bai, chini mokol bai chwng nuk tongo. Abo nwng saya phano chwngbo saimano. Ang kebo kiri, ang bo sabai. Kirinai borok kuno din rajniti khaiya kwbang. Aw, aw, bujikha. Bwskango je montri chong rok borokno o kokno ba nwng wansuk tongna ta. Aboni nwng tak a kok sao. Abo ang mankha hwnkhe mohai wngnai, mohai wngnai, chup khai tongnai, jata jat wngnai, thaisa Tiprasani bagwi saya. Tiprasa tamno hinwi siniya kho norok. Tiprasa tamno hinwi sai simanya kho. Jara pocket money, jara jumla badi, chai tong hwnkhe no wngo norok haisi. Norok dophani bagwi, norok Tiprasani bagwi, norok samung khlainai borok rok ya. Norokno bui jotono sinika haisi. Hajar hajar borok, koti koti borok Tiprasa tongo, norokno jotono sinika. Chini dophani borok samung khlainai sabo, samung khlaiya sabo, jotono sio. First to last jotono saimankha. Cherwi naikha. Rajniti ko tamo? Rajniti jotono khlaio, jotono rajniti ni political ni line jotono saimano tabukni borok rok. Social media ni jug. Karon hwnkhe borok jotono wansuk nainani dorkar. Chini dopha bahai wng tongkha, chini borok bwtwi wng tongkha, tamo khlaijak tongkha, tamo tokjak tongkha, tamo samungno manya wng tongkha, abo mannani nwng ang jotono thik tongo, thik tongna nang se hinwi sao. Nwng thik tongmang tongmang nwng maya hinwi samani, abo kaisa thik tongmang tongmang nwng maya, nwng ang thik kwrwi bobo thango bakhlaiwi, bobo thango bakhlaiwi rang lubni bagwi rang mankha hwnkhe no, ari nono lakh lakh rang rinai hinwi jotono bakhlai thangwi, tamo khe norok bai samung khlainai. Abo hai wngwi borok rok rangno hamjakya, tabuk norok hai borok rok khai pura rangni bagwi samung khlainai rok. Jumla bad no bono rangni bagwi samung khlainai rok norok si. Tei kebo ya. Saimankha. Ni bagwi bahai khlai neta tongnai nang. Ang Animesh Debbarma phunuknai. फाइट हम सबका है। ये fight MLA MDC का नहीं है। Sadharon lecture rwi borokno kaisa puisa riya. Borok jelo sokjak phano ekta ukil bebostha khainani chukya. Amtwi neta rokni hungkar no Animesh Debbarma kiriya. Nukha bwla, bithi chanani puisa rwnai rokno. Nukha bwla, hajar hajar kwrwi borok rokno chubamani. Nukha bwla, kwrwi borok rokni bagwi khana tana twlang thangmani. Nukha bwla norokno, norokno nukha. Tamo khai, tamo khlai tongya. Bui jotono mokol kaichamwi nasik tongo norokni bagwi. Jotono mokol tisawi, yak mosomwi nasik tongo. Norok bo Tiprasa rok tamo sa hwnwi. Tiprasa bai Tiprasa rok dophano swklwknai, tei dophano hamjakya norok se. Pura main. Norok sayung sayung nijini pocket o danani simi se siwo. Jonosadharon no charwnani siya. Tei dophani kokno to norok to kwrwi kheno. Dopha kwrwi khe kwrwi to Tiprasa rokni bagwi kisa naikol di. Tiprasa rok tamo khlai tong, norok hai minister rok saya khai, bo borok tai thangwi sanai. Norok hai montri rok, norok hai borok rok thangwi kok sanani odhikar khai mano, sai mano, thaisa kok sarakya, montri pod kokna kiriwi. Abo hai siklei, mansa yangnai, manung yangnai, bui nono chong rohoka, tisai rohoka, dumui, bamui rohoka, tabuk hai nono kasrabwi sai tongo, kasrabwi sai tongo. Abo hai siklei norok ba, buji naimani. Roman script 100 bosor, 200 bosor bo manya, aboni karon tongo, tamni hinba. Adur norokni bagwi Roman script ba maya wngla, 200 bosor, 100 bosor, 500 bosor hinwi sai tongo oro, mwkhang behiya khe lachiya khaiwi. 200 bosor, 500 bosor Roman script maya, norok hai Tiprasa rokni bagwi Roman script maya wngla. Chini Tiprasa borok rok, porikha rinani English medium ni borok rok, bujiya, kokborok porina bujiya, abono khairi di mani khlai maya, abono si si. A porinai rok English medium porinai rok, cherai phangchini bo English medium o poribo, bo tamo khe Bangla pori sinai. Ba bo tamo khai kokborokno bo bahai khe bujiwi sinai. Nini kokborokno ucharon khai rikha hwnkhe borok swi mano, sanai sabo tong, kebo sanai kwrwi. Bongni kok bai jotono thwng toni rikha, abo nwng sisi 100 bosor, 500 bosor maya hinwi sai tong oro. Nwng bagwi se maya, norokni bagwi se 500 bosor, 100 bosor nangya. 1 bosor mankhamu, norok hai borok rok tongmani bagwi Roman script maya. Norok thaisa kok saya. Yang khe montri pod chalai tongkha, bo Podoluson, tamo bwtwi MDC jat rwjak. Are norok tamo, norok pod tongwi ta hinwi norok hai borok rok kunu lab kwrwi tongwi. Norok hai borok rokno kok saya bono sana nango hai se. Chwng je chaya no hwnkhe chaya no sabo. Chwng kunu ekta chaya no hwnkhe chwng chari phunukya hai se. Norok borok rok Roman script maya, maya, maya. Tiprasa rok se Roman script no maya khai norok hai borok rok. Norok hai borok rok pura andas kwrwi se saimankha da. Nwng tak Tripura ni phano wngthun, North East ni phano wngthun, Delhi ni phano wngthun, Mumbai ni phano wngthun. Sara Bharat borso ni baire jodi thangkha khe chwng Hindustani hinwi sao. Khe Hindustani sobbota tamo, Hindustani culture tamo, English bhasha ya, Devanagari bhasha. Hindi bhasha ba Hindustani sanskriti, oroni culture. Chwng naio, one nation, one election. Vote dina phuru kai phaidi phona hinwi gari bai bam bam talang phaidi. Vote kaisani bagwi no fail pass wngnani bagwi. Aphuru kai vote mana bagwi khai phaidi phona, phaidi omuk somuk. Mana phuru kai horo thangwi phano koinai, jatra jat wngnai, nono lama kwrwi lama rwnai, nono nok kwrwi nok rwnai, nono wngkha khitai kwrwi khitai rinai, nono chanani kwrwi chana rwnai, aphuru sanai. Kintu man paikhe thaisa phano kok saya, chup wng thangbaio, mendra. Man paikhe hwnkhe thaisa kok saraknai kwrwi, aphuru jotono jonsadharon kaisa phano naikolya, sabo naikolma nukha oro. Chini Maharaja khe naikolo, chini Maharaja kom bes joto borokno no, nini Delhi rogo thangwi phaimaya rokno bo tukha, jatra jat, hajar hajar koti koti rang swbaikha, swbaiya, norok hai borok khoksa swbai phunukmaya kho. Chwng nuk tongo jotono, jonosadharon jotono nuk tongo, sanani jotoni odhikar tongo, jotono sai mano. Hai si, kokno ang bisi kok sana thangliya, oro no ani kok mwthakjak kha tinini. Deputy CM wngna bagwi ang rajniti khaiya. Boro tam saka, Deputy CM wngna bagwi bo rajniti khlaiya po. Abo hai khe saka, usang tam saka, raja si bono ma sanai po. Are, nwng khnagra di, nwng ya jumla party rok khnagra di. Tiprasa dophani bagwi samung khlaiya norok buji kha da. Norok nono o raja kwrwi hinkhe nwng ta montri pod wngna wng tongna nangkhamu ba. O raja kwrwi hinkhe nwng montri pod sinina kali de, nwng thwiya sak nwng rajniti khlai de thangna nangkhamu ba. Tak nwng montri pod raja bai dai rohorjagwi, chini Maharaja bai dai rohorjagwi se nwng a kok sai tong le. Tabuk khai nono kam nangya, omukno kam nangya, omuk somuk CM wngna bagwi, wngko, CM wngna bagwi samung khlaiya, rajniti khlaiya hinwi sai tong. Nwng Tipra Mothani thaisa se kok da sama tong. Tipra Mothani tei dophani tei thaisa se kok da sa. Aino nila khe chup khai khwnai tongo. Bui tamo wnglai, bui tamo soklai. Are ang ba rang man tongo, tamo ba ang bo montri ano bui sokok maliya. Tipra Motha phaikha hinkhe montri kokna kirjagwi se nwng ba kok sabli tabuk. Nwng ba Tipra Mothano jogdan riyangmani abo ba nwng ba pura jemon dophano hamjakya. Tiprasa kiching Tiprasa se nwng ba dophano hamjakya wng tong le nwng hai borok ba. Abo bui jotono saiman ble. Tam bagwi rajniti khai, ani chirigwi, din thango din phaio, dophan bagwi mungsa twi maya, khali se thansa ma tonglainai, kwbaklai mai chaya ma tongnai, amtwi thansa ni bo kuno dorkar kwrwi. जो लोग मेरा पार्टी को तोड़ना चाहता है, उनको बोलना चाहता हूं, होशियार। होशियार! आज तक आपने मेरा प्यार देखा है, लेकिन अब आक्रोश देखिए। गद्दारी का एक ही सजा है, गद्दारी का एक ही सजा है, और वो सजा मिलेगा राइट टाइम में, राइट टाइम में मिलेगा। अगर आज भी आप गलती मानकर आ जाते हो, lamsogo, ham, you are Tiprasa. Deputy Chief Minister wngnai de wngya, o to sorkarni babar. Kuno media o viral khai rikha kebo. Kebo kebo kha khe paijago. Tangwi Animesh Debbarma Deputy Chief Minister wngnai. Are Animesh Debbarma ni capacity tongkhe desh ni Pradhan Mantri khe tam khoti tongnai. Norok hai borok rok Pradhan Mantri Deputy CM wngkha hwnkhe Tiprasa no kadui chawan norok. Wansa dophano se wansa borok no se hamjago norok. Tiprasa no kadu kadui chanai rok hai norok se pocket o danai rok sabo nwng ta pocket o man tongo bai se mani mani tongo bai se nwng tabuk a kok sai tong le tabuk ang kunu wngya omuk wngya jatre jat wngya jatre jat wngya hinwi sai tong le. Pod no hamjaya hwnkhe nokhor phaidi tini no. Pod no hamjaya khe tini no dopha hinwi phaidi. Tang abo khe nwng phaimaya sa. Abo khe ta oro montri o thangwi, o moncho o thangwi bason rina khe ba man bwlasa. Abo joto borok no mano sai mano buji kha. Kintu ba nini a pod no hamjakmani salsa nini jora phaiyano. Nini salsa jora phaiyano nini o pod hamjakmani. Nwng nono je nini Maharaja kwrwi hingkha hwnkhe nwng tak Maharaja no kasli kok sai tongo. Nini Maharaja kwrwi hingkha hwnkhe nwng tak bui bai sinijakna nangya. Nwng a kokno wansuk kok sadi. Dis khaiwi. Nwng tabuk Maharaja kwrwi hingkha hwnkhe nwng tak khoroksa khoroknwi phano montri ni pod nwng rang no mani no nwng chai tongna nangya. Ajaria kok sai tong. Ang nugo. Kebo kebo boktita rikhai sao neta nangya, neta nahi chahiye. Are nwng sama bai deba. Oro Nirmal Kumar Jha achukjak. IAS officer sahab ko pucho. Bharat ni Songbidan samtiki sramjak. Je neta rok se desh chaloknai. Neta kwrwi khe desh choliya hai se. Tamni bagwi neta nangya, neta nangya hinwi sa sai man. Norok hai borok no neta songwi norok kunu se samung khlai maya hwnkhe tangwi neta nango hinwi sana ba. Neta nangya no, neta kwrwi chuk le. Norok hai borok no montri pod chong rohorkha. Thaisa suda kok sai mano Tipra dophani bagwi hinwi chongwi rohorkha. Saya thaisa no lila khai tongo, chup khai tongo. Bukhuk o suji subjak hai khe, hinkhe bo norok no nangya hinwi saya khai sabno sana sa. Norok hai borok no nangya hinwi sanai da. Norok hai borok no nangwi ta hinya sa. Norok kunu ekta dophani bagwi kok simiya. Tubui to maya no, tubui mannani maya to nwng ang thik tongdi ta. Nwng montri wngwi nwng thaisa phano sarakya, bobo sarakya. Nono chongwi tamni bagwi rohorba. Nono thaisa suda Tiprasa dophani bagwi kok sai mano hinwi se rohor le. Hinkhe nwng khe sa saya. Lila khai tongo aswk dini norok no nuk tong le. Norok no aswk dini nuk tongo chwngbo. Sabo bwtwi sa, tamo bwtwi chwngbo nuk tongo, jonosadharon rokbo. Norok thaisa phano kok sama kwrwi. Chwngbo jotono sai mano. Abo chini khunju bai, chini mokol bai chwng nuk tongo. Abo nwng saya phano chwngbo sai mano. Ang kebono kiri, ang bo sabai. Kirinai borok kuno din rajniti khaiya kwbang. Aw, aw, bujikha. Bwskango je montri chong rohor borokno o kokno ba nwng wansuk tongna ta. Aboni nwng tak a kok sao. Abo ang mankha hwnkhe mohai wngnai, mohai wngnai, chup khai tongnai, jata jat wngnai, thaisa Tiprasani bagwi saya. Tiprasa tamno hinwi siniya kho norok. Tiprasa tamno hinwi sai simanya kho. Jara pocket money, jara jumlabadi, chai tong hwnkhe no wngo norok haisi. Norok dophani bagwi, norok Tiprasani bagwi, norok samung khlainai borok rok ya. Norokno bui jotono sinika haisi. Hajar hajar borok, koti koti borok Tiprasa tongo, norokno jotono sinika. Chini dophani borok samung khlainai sabo, samung khlaiya sabo, jotono sio. First to last jotono sai mankha. Cherwi naikha. Rajniti ko tamo? Rajniti jotono khlaio, jotono rajniti ni political ni line jotono sai mano tabuk borok rok. Social media ni jug. Karon hwnkhe norok jotono wansuk nainani dorkar. Chini dopha bahai wng tongkha, chini borok bwtwi wng tongkha, tamo khlaijak tongkha, tamo tok tokjak tongkha, tamo samungno manya wng tongkha, abo mannani nwng ang jotono thik tongo, thik tongna nang se hinwi sao. Nwng thik tongmang tongmang nwng maya hinwi samani, abo kaisa thik tongmang tongmang nwng maya, nwng angbo thik kwrwi, bobo thango bakhlaiwi, bobo thango bakhlaiwi rang lubni bagwi, rang mankha hwnkhe no, ari nono lakh lakh rang rinai hinwi no jotono bakhlai thangwi, tamo khe norok bai samung khlainai, abo hai wngwi borok rok rangno hamjakya, tabuk norok hai borok rok khai pura rangni bagwi samung khlainai rok, jumlabad no bono rangni bagwi samung khlainai rok khe norok si. Tei kebo ya. Saimankha. Ni bagwi bahai khlai neta tongnai nang, ang Animesh Debbarma phunuknai. Fight हम सबका है। ये fight MLA MDC का नहीं है। Sadharon lecture rwui, orono kaisa buji chanani puisa riya. Borok jail o chobjak phuru ekta ukil bebostha khainani chukya. Amtwi neta rokni hungkar no Animesh Debbarma kiriya. Nukha bwla, bithi chanani puisa rwnai rokno. Nukha bwla hajar hajar kwrwi borok rokno chubamani. Nukha bwla kwrwi borok rokni bagwi khana tana twlang thangmani. Nukha bwla norokno. Norokno nukha, tamo khai, tamo khlai tongya. Bui jotono mokol kaichamwi nasik tongo norokni bagwi. Jotono mokol tisaui, yak mosomwi nasik tongo. Norok bo Tiprasa rok tamo sa hinwi. Tiprasa rok dophano swklwknai, tei dophano hamjakya norok se. Pura main. Norok sayung sayung nijini pocket o danani simi se siwo. Jonosadharon no charwnani siya. Tei dophani kokno to norok to kwrwi kheno. Dopha kwrwi khe kwrwi to Tiprasa rokni bagwi kisa naikol di. Tiprasa rok tamo khlai tong. Norok hai minister rok saya khai. Bo borok tei thangwi sanai. Norok hai montri rok, norok hai borok rok thangwi kok sanani odhikar khai mano, sai mano, thaisa kok sarakya, montri pod kokna kiriwi. Abo hai sikle, ma chaya wngnai, ma nwngya wngnai, bui nono chong rohoka, tisai rohoka, dumui, bamwi rohoka, tabuk khai nono kasrabwi sai tongo, kasrabwi sai tongo. Abo hai sikle norok ba, pura buji naimani. Roman script 100 bosor, 200 bosor bo manya, aboni tongo tam himba. Adur norokni bagwi se Roman script ba maya wng bwla, 200 bosor, 100 bosor, 500 bosor hinwi sai tongo oro, mwkhang behiya khe lachiya khaiwi. 200 bosor, 500 bosor Roman script maya, norok hai Tiprasa rok bagwi se Roman script maya wng bwle. Chini Tiprasa borok rok, porikha rinani English medium ni borok rok, bujiya, kok rok porina bujiya, abono khairi di mani khlai maya, abono si si. A porina rok English medium porinai rok, cherai phang chini bo English medium o poribo, bo tam khe Bangla pori sinai. Ba bo tam khai kokrokno bo bahai khe bujiwi sinai. Nini kokrokno ucharon khai rikha hwnkhe borok swi mano. Sanai sabo tong, kebo sanai kwrwi. Bongni kok bai joto thwng toni rikha. Abo nwng sisi 100 bosor, 500 bosor maya hinwi sai tong oro. Nini bagwi se maya, norokni bagwi se 500 bosor, 100 bosor nangya. 1 bosor mankhamu. Norok hai borok rok tongmani bagwi Roman script maya. Norok haiya. Yang khe montri pod chalai tongkha, bo Podoluson. Tamo bwtwi MDC. Norok tam, norok pod tongwi tang hini, norok hai borok kunu lab kwrwi tongwi. Norok hai borok no kok saya mon sana nango. Chwng je chaya no hwnkhe chaya no sao. Chwng kunu ekta chaya no hwnkhe chwng chari phunuk. Norok borok rok Roman script maya, maya, maya. Tiprasa rok se Roman script no maya khai norok hai borok rok. Norok hai borok rok pura andas kwrwi se saiman kha. Nwng tak Tripura ni phano North East ni phano Delhi ni baire jodi thangkha khe chwng Hindustani hinwi sao. Hindustani sobhyota tamo, Hindustani culture tamo, English bhasha ya, Devanagari bhasha. Hindi bhasha ba Hindustani ti oroni culture. Sir, ayo, one nation, one election. Vote dina phuru kai, phaidi phona, hinwi gari bai bam bam talang phaidi. Vote kaisani bagwi no fail pass wngnani bagwi. Aphuru kai vote mana bagwi khai, phaidi phona, phaidi omuk somuk. Mana phuru kai, horo thangwi phano koinai, jatra jadingnai, nono lama kwrwi lama rwnai, nono nok kwrwi nok rwnai, nono wngko khitai kwrwi khitai rinai, nono chanani kwrwi chana rwnai, aphuru sanai. Kintu man paikhe thaisa phano kok saya. Chup wng thangbaio, mendra. Man paikhe hwnkhe thaisa kok saraknai kwrwi. Aphuru joto jonsadharon kaisa phano naikolya. Sabo naikolma nukha oro. Chini Maharaja khe naikolo. Chini Maharaja kom bes joto borokno no nini Delhi rogo thangwi phaimaya rokno bo tukha. Jatra jar hajar hajar koti koti rang swbaikha. Swbaiya. Norok hai borok khoksa swbai phunuk maya khu. Chwngbo nuk tongo jotono. Jonsadharon jotono nuk tongo. Nok tongo jotono sai mano. Haisi. Kokno ang bisi kok sana thangliya. Oro nani kok mwthakjak kha tini. Thank you. Chini Khowai district o je khlaijak tongmani. Kaisa bai kaisa kebo obo.